Keupeue neujak u blang ngat na padé, keupeue padé ngat na breueh, keupeue breueh neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalok lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak lé. Cit ka jeuet meu'en bola nyan jeuet. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue geukèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié seuuem beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbo na teuh beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nitoe, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan, nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu, mantap barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue ta geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkaja. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacom ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Iga nyang geudong ina. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba nggu. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droe neujak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe-droe neuba lhèe boh moto, jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba. Kucit neupeugah watèe maté mandum tinggai, meu-udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takheun nyoe lôn ka maté ho keu kah, kareuna kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak kuah éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, tapi moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, gok sayang di gobnyan tapi nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u teumaté tinan tapeulot lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, ci deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh Banda Aceh. Sidroe inoe na blang neuh, na blang neuh, luwah blang inoe. Lampôh sawét neuh na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neuh neujak duek Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh. Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe, teumeutée yue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, kapeubloe tanoh lôn yum pat, tanoh blang na si 2 hektar, alheuh nyan lampôh sawét kapeubloe, yum pat lôn bri rekening, kakirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. Iban Aceh idéh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan Teungku. I donya nyoe nyang keu lagée nyan. Eunteuk taneuk kirém u akhirat, bék nyan takirém. Leumo Teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban, nyang ureuëng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watée trok keudéh hana pakek lé leumo nyan, geutuka laén itu, lagée ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi empat na tanoh saboh hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Puan trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok Teungku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geuneubaca doa lé abi, meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe, Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureuëng geumeudawa jameun sidroe ureuëng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureuëng meudoa inoe, ék trok geubayeue itu, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lôn bri HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lôn bri na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lôn bri sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureuëng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah di abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika Teungku, lôn di Amerika Teungku. Ureuëng Aceh. Ah, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat padat nama ilôn pat pi poh 1. Eh, kamoe poh 1 uroe Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkot Teungku peugah. Nyan neukalon u Amerika itamong. Meunyoe meunan ci neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée. Nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe. Peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nya, nur jih malaikat. Teubayang, ék nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureuëng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh buah kalét ku gu. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureuëng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie. Kapai lam laôt teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb teuh nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bèk ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bèk ilôb lam até. Silakan pakai donya, bèk ipeugah, mandum ku lagak bacut geusok bajèe, meudonya that teungku ya. Tak beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid hana seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya, meunan. Meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang. Meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watèe teunang. Ateueh ie sagai, jaga sagai ie bèk ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala. Tapi ingat, nyan bèk ilôb lam até. Nyang abéh gura, i tanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto tetrok seumayang-seumayang. I tanyoe agak apa nyan. Na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watèe azan inan ateueh nyan. Watèe keu ateueh kompresor teungeut keudroe. I gob laén lam angén, i gob nyan ya ateueh angén geumeu'en. Ateueh kompresor ka ateueh angén keudroe. I gob lam angén. Nyang keu kambali. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watèe mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Peue nyan mandum teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribèe-ribèe masjid, na masjid nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Tah masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhèe masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipèk bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka, empat lukon lah. Nah, meunyoe tapeuék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapeuék bendera droe di drop. Bèk lé nak. Oh, takot drop ke lé beukah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi nah. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhèe boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhèe boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhèe boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureueng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuk ku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh, nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang." Mak ék sang geusa masjid cit saboh deurajat. Man pakon lhèe boh masjid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Man na masjid laén, eh? Nya, maka han sah han glah, eh? Meunyoe neujak seumayang, nyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi. Nyan saboh rakaat lagée 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala, kan? Ci woe teuh keunoe jak seumayang teuh 200.000, meuseujid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang la, nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watée Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhée boh meuseujid nyang paleng gét. Nyang laén saban deurajat meuseujid. Tapi meuneuteupeue meuseujid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia meuseujid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe uroe jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagée haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tieb-tieb seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté-maté lampu, maté-maté keudeh ureuëng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang geutanyoe laén inong, yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watée beuet Quran watée nyan na baca-baca Yasin. Alheuh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu-eu Yasin lom, watée meulinggai lakoe geuh. Watée meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyét lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyét lakoe geuh, "Neu-eu. Aku peugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Neupajoh cit. Ka kupeugah bék neujak bak khanduri. Impak i rumoh ka lheueh kupeugah man bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagée-lagée nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagée nyoe peue ka neurasa. Neu-eu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagée-lagée, oh, neu-eu lah. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh, ureuëng nyan bék neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyang lagée nyoe soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tantang lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca Yasin keudeh keupeue kampée bèk. Ai, kupeudeh geuh, ilôn ka nyeubah geupeudeh bak ilôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe. Ai, ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Ai, Bang Din, go treb ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka ngat nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thon kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watée geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Yasin. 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 Antang ka adék lakoe keu si Yasin. Dudoe meugeusambong teuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuleue. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutiak tes. Ya, ya kan? Nyoe dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa na peutes. Ibak jalan jeuet ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe azan, leh kiban leh, leh tuwoe, leh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dong imum, na tadeungoe ureueng dong imum. Hana biasa jak trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujungnya, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Itu oleh ureueng likot. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen, rumoh sisi pageue ngon meuseujid. I rumoh nyan watèe lheueh mugreb, langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah deh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih di sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet, ibak lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang ubé-ubé nan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran, nyan barô geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teutét bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk, teungku, tukang seumeubeuet nyan. Ha. Watèe geujak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet jih nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak keuneuk miyueb beuet dah. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tu bah. Nyang ubé nyang kheun lagu bunoe nyan. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé, ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo reubai sibuleuen lagèe tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagila tacekak yah-yah baru teubiet péng mo reubai. Nyan tajok péng mo reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa sigoe sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tok, Abu Nawa. Ma Abu Nawa pih ham teumeu cit mo reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mo reubai Abu Nawa ngku. Reutak roki gurung. Ka. Na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ye. Ka, na, na juga. Jameun I likot meuseujid nyan na ureuëng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, gi baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun nyan. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watée, "Kheun ju, beuet ju, beuet ju!" Yah deungoe pajoh bu, alèh nyan lheueh pajoh bu geuteumé pih rukok lam seuba. Yah rukok, deungoe bajée dan geusok, geuduek rukok. "Kheun ju, bèk ka aye, mau kucumpam kau yôh!" Ikheun lam nyoe, alif teubaré a, nun teubaré na, keu ipa min kabaré kum, in kuntum. Geusok lé yah, "Peue nyang kuntum, aneuk kau makheun ma keu. Kugom rumoh-rumoh watée keu." Geulakée gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, keu nyang lapat dua na tinggai keu. Geukheun bak aneuk laén nong, "Ah, Nur." "Putai ah, ka eu adoe kuputai keu nyan. Peue alif teubaré a, nun teubaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Kuék kèe keunan, kutumpom u yup meudeh lé." Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keu iem. Bèk neujak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada. Oh, ma yah, sang-sang ilabon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn ngon. Aneuk na cit jih keu ni yah meusapeue that. Guru jih kon nyang keulieng, Abu Tausi. Rumoh Beuladeh, Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan, keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeugurée. Sabab uroe jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, teungku jak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ge baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di ateueh, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di ateueh, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di ateueh, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di ateueh, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Itanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba maté. Itu meubeuet jameun. Na pakai jeuet ni droe teungku, i lôn awak Jawa kuteumeubuet. I gampông Jawa kuteumeubuet. Ratang. Na jameun watèe awak teumeubuet, kujak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keunyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah taleb qat'u taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké ju siat. Kong ka han nyambong. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Man teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoa keu. Peurunoe basa Aceh mandum kakheun, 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 galet ma keu. Rupanya judoe jeuet. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kuteumeubuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kuteumeubuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Keudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan, Beureulieng ah. Beureulieng, Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong kan, keunan meukawen. Murid lôn saboh, Cina saboh. Ya. Uroe jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Iroe ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambot. Kai lé. Oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureuëng beuet, jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagée haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah han teupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai dah mutu lé kan setiap malam kamu baik dah mutu dah. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. I gob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampoe ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuseujid. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhée rumoh nyang na ureuëng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuëk yatim. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuëk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuëk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuëk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun teukheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé akhé kalam jih iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang teubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kemati. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe, meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sebab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara pertama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté.